Salum, Horas, hatani debata di mingguta sadarion, imasian Jeremia bitu 10 ayat sada 1 ayat 10 sada. Alani ujau kami ma tuhita salutna, saya debata ma nama pargogoy hamu, manangihon hatani debata nagabe pasu-pasu di parminggota sadarion. Jeremia 10 ayat sada 1 ayat 10 sada. Odo hata naungro tu si Jeremia sian Jahoba songonon. Maho jalatuat tu bagas ni si topa hudon. Disima pat tu begionokku tu ho. Dungi tuak maau tu bagas ni si topa hudoni. Jadi idama tongon ibana mabesada ulau di atas pamutoran. Hape dang macadi hudon na pinaulinai. Songon saipal tano di bagasa tangan ni si topa hudoni. Gabi mangulai bana Paulio sada inganan na asing. Guru lomo ni roha ni si topa hudoni mabaitsa. Dungi roma hata ni jauh batuau sonon. Tung na sotar bainau roha songon si topa hudonon mabeket tuhamu ale pinopar ni Israel ninna Jahoba. Idama. Sotano hudon di bagasa tangan ni si topa hudon. Soni dohamu di bagasa tangaku ale pinopar ni Israel. Sato kinau martahi dopak sada bangso dopak sada harajaon naing mangurati naing mamasikon naing mangago. Ale mula-mula bangso naing hupalubai sian hajaton na. Gabe marpangulahi rohaku taringot tu hamagoan. Naung husakapi naing bainokku tu ibana. Jala satu kinari au martahi taringot tu sada bangso taringot tu sada harajaon naing paulihon dohot pahotton. Ale molo dibahen najat dijolo ni mataku. Gabedang ditangihon suaraku jala solsolaku marohaku taringot tu nadinggani. Naung hubaga-bagahon naing banokku tu ibana. Ope uadok ma tu halak Juda tu isini Jerusalem. Sonodo hatani Jahoba idama. Au jumadihon hinamago tu hamu. Jala sumakap tai dopak hamu. Ua mula mahamu ganup siad dalan nanarwai. Jala padenggak kamu dalam muna dohot pambahenan muna. Ido yang gosahatna. Martua ma akan atumangion hatani debata jala naupiopsa. Dihita ruas na nihaulongan ni Tuhan Yesus Kristus. Lomo ni rohani debata asa hita tarpasu-pasu, asa hita dapota pangurupion, asa hita gabi pasu-pasu. Jeremia 20 sia ayat 10 sada didok debata. Hubotodo sakap putuhamu ima sakap hadingganon sakap lasni roha dang sakap nasodenggan sakap ni debata. Marhite ima tuhita naing donon ni debata. Asa saut sude sakap nadinggani, debata marhite huriana, marhite akasuru-surua termobi marhite tod di porbadia, palubahon, paingoton. Asa unang holak kita siad debata, asa unak kita dang dapotan sakak nadinggan nasiad debatai, molo holak kita sian ibana. Alanima hatani Tuhanon songon sada cara manang dalan ni debata patudon holong na tu bangso ni debata bangso ni Israel naung mamilit manibil sa debata naung mamikir nasudinggan
taringot aka sakap ni debata. Ala nasida terbuang. Nasida ditaluhon bangsa na asing. Na dipiop nasida molo bangsa ni debata ikon monang. Molo bangsa ni debata ikon terus marlas ni roha. HP dang diulon nasida pangalaho, pabayanan, pakirimon, haporsyaon, songon sada, bangso, na pinilik ni debata. Pasu-pasu nang jabar nasida, alay makalong debata dang diulon nasida. Nang pesongoni, dijo debata masih Jeremia. Diulau debata cara kreatif baru, pasahaton, dalam paingoton, bangso ni debata, ima na itugyo debata si Jeremia, tusa dahala si topahudon. Dibat debata gobaran, debata tu bangso Israel, ima debata gabi si topahudon, bangsoi, gabi hudon natinopa ni debata. Amanami inanami. Analogi omma dipakai debata, posisi gabi jolma, tanodo, kita dimulana, songon hudoni siat tanodo mulana, alai ditopa debata tanoi gabi dinggan, ima gabi jolma. Kita naso arga hian, dibat debata ala gabi arga, ima ala ni Yesus Kristus. Gabi adong nilai, makna, arga, ni jolmai, ala ni Yesus Kristus. Na padameo kita dot debata, dalan haluaon hati goran hasit tongani. Nama nopa ibana memiliki otoritas mutlak. Waso mutlak. Waso naso bui tergugat jadang bui marhusor sian ibana. Ibana marhuaso paulihon ale marhuaso dotong. Manigai. Alani kita song sadatano na ditopa gabi hudon. Alani aktu hita karuas asa taingot taboto posisita tano nasa arga gabi arga. Napaduaon tano na gabi hudon ima tano berjenis tano liat, memiliki kemampuan elastis. Kemampuan elastis ni tano on boy dibentuk ikon melalui proses didegei, dipukuli, asa boy ibana elastis. So ni dotong ngoluta, bangsoi terbuang ala ni dosa, bangsoi terbuang ala dang manangyon hata ni debata, bangsoi terbuang ala dang adong be biar mida Jehovah, bangsoi terbuang dang dihaholongi dongan nasa bangso, dongan na manusia, ala ni nasida ikut diproses ulang songon tano liat. Asa keluar elastisitas nasida, keluar potensi nasida, keluar jalabui ditopa uli nasida. Proses na pinatupani debataon di rohani bangsa Israel dang nadinggan. Proses na dibinain ni debataon mabuang nasida asa ditada nasida holong dot huaso ni debata yanggo di rohani hala Israel. Debata manadikon nasida. Debata dang makalongi nasida. Alani dipilih nasida lam holang sian debata.
Alani dipanggil debata ma tuhita akahala nau mangatidakon Yesus Kristus Tuhan. Molo ta alami pe proses di ngolutta asa potensi hita boy dibentuk debata songon sakap ni debata sotung gabe tadok dak dihaulongi debata hita dang disarir debata hita dang manatap dang mamasu-masu debata anggo debata hotdo sainaing mabana dingga tu hita ala hita sainaing mangula nasodinggan. Alani dipanggil debata dalam prosesi asa mangaradi hita dibentuk tulomo ni rohani debata mangaradi hita paimahon sabam di aka prosesi marnida makirim nauli di jolo aitu nauli do proses nabi na debatai ujungna. Alani songon nado Yesus di Markus 8 ayat 34 1 khususnya ayat 35 tu kamu ma silangi songon proses memurnika kita asalam taida wasoni debata prosesi memurnika kita asa ngulu taung gabe pilihan nama ngulu jalahala nabui mabayan dirina pilihan nama ngulu ima halak na memiliki nilai do memiliki makna ngoluna gabe punya nilai punya makna di portibion arga keberhasilan halak Kristen ima kemampuan manuh silang di dok Yesus keberhasilan halak Kristen dang waso dang hamorao dang pangkat ale keberhasilan nyala Kristen moloboi ngoluna gabi pilihan tu debata. Alani amanami sudi inanami naposo ruas huria naung dipilih debata gabi bangso ni debata hamu au nungai pilih debata diain gabi akka bangsona akka anak ni debata. Taida matangan ni debata na memproses kita asa ngulut taon punya makna, punya nilai gabe pasu-pasu asa ngolu na nilai debataon gabe ngolu pelean na mangolu tu debata omma puncak ni hamubaon ngulut tai tapi lehon gabe parhitian sakap ni debata tahaposi dang adong nasotar patu pa debata tahaposi didok Yesus roh mahamu naloja nasorat namahiu asau pasonang pendampingan Yesus melalui Roh Kudus dia kekal sekarang esok ke depan selamanya pendampingan, penyertaan, kehidupan debata marhite Yesus Kristus terus adong dia kana porsea. Alani molodok Yesus tu hita. Udongani dohamu. Rodi saleleng ni leleng na. Odo ngolu na berubah. Taida takas tangan ni Yesus, tangan ni debata, madongani hita. Nang pe manuh silang, debata do manuhuk rapok kita, asa satita tungolu na bernilai do na bermakna, ngolu na gabi pilihan tu debata. Amin.